Hi, welcome back to the YouTube channel. Man, cameras hakulakulo mango tikambirane nkhani ziwiri makamaka kumbali yokhuzana ndi ku Iran komanso ku Israel. Yes, so point imene ndi pano ndiyonena kuti dziko la Iran laperekano ma conditions lanenano kunena kuti akuluakulu ngati mukufuna kuti nkhondo iyithe tsopano tikukupatsani tsopano ma conditions okwana 6 koma choyambirira khalidwe konzani pasakhalenso language yopyezana zimenezo ndeyayi. So iyo lapereka ma points okwana 6 kuti ngati mufuna nkhondo iyithe ndithu pakufunika mutsatire zinthu okwana 6. 1 ndiyonena kuti inuyo muthetse nkhondo o France, nkhondo inali yonse konse nkhondo ikuyenera kuti ithe. Number 2 ndiye kuti chosani ma sanctions, right? Ma sanctions Iran isiyeni kuti izikwanisa kupanga business ndi anthu ena, maiko ena, kugulitsa mafuta chani gasi, you know. Number 3 ma asilikali anu aja ku region kumene kuko, okay, asilikali anu aja ose aja chosaniko sidufuna asilikali uko, right? Sidufuna asilikali kwene kuko, chotsana asilikali ose aja. Number 4 inuyo mulipira mukuyenda mulipire pa zonse zimene munaononga ku dziko la Iran. Compensation ikufunika kwambiri kuti nkhondo iyithe pamene ndi ma conditions zimene ikufuna Iran zimene ndozo. Number 5 inuyo ndalama mupange release ma assets a Iran, ndalama za Iran zija frozen mina zipanga freeze zija zizo mulipire zimene zikufunika ndalama osamati zomatuzo zoti yatikagule khobo kuti no, tikufuna ndalama zathu. Number 6 chomalizira nchonena kuti akuti to end interference, osamalowera kana kuza ndi political komanso military kazandale kazachani na kuti chonukuku musalowerere kusiyene. You understand? Kusiyene kumene kukhale mene kumakhalira aliyese tisiyeni kuza ndi musabwese ma conflicts, musabwese machani mene sekurani imene isikukwira. So Iran yapereka ma conditions atiwo amene. So there is another story paliso nkhani naso yokhuzana ndi Mujtaba Khamenei, supreme leader wanyuwani wa dziko la Iran. Pakati pano paja tikudziwa kale kuti pakhala ngati palijani apa pali akhala kumuyang'ana kumpanga trace kumfufuza kuti ali pati ndisakupezeka paja mpakana zafika pano kuti iwowa there is no solid evidence, palibe umboni wa ogwirika una kuti Mujtaba Khamenei amupeza ali pati umboni umene palibe. Okay, report la mapera CIA imene yafufuza china Mossad sanampeza kuti Mujtaba Khamenei ali kuti. Number 2 pano akupeza report unazoti sanampeze akuti munthu uja wadwalika kwambiri moti zoti akhala ndi moyo zokayikitsa akutero pamenepo. Koma maripoti onsewa amene akupanga report ndi ndani? Ma Israeli komanso ma opposition ku dziko la Iran kuliso ma opposition. So zipani zotsutsa zimene zimafalisa nkhani ngati zili zimene zizi. So kumano kutlibe umboni uliwonse ochokera ku boma. Okay, chabwino. Imeneyo tionabe kuti afterwards nanga zikhala zotani. Chabwino. Tiye tilowese pano ku Israel. Trump paja anabweresa plan yawo. Ma plan yawo inali yonena kuti akufuna abwerese mtendere ku dziko la ku Gaza kuja tsopano. Afuna abwerese mtendere. Right? So iwowa anayika zinthu zingapo zimene anaziyala, anayika ma points okwana 15 amene ndithu tinalongosola napo amene kuti ma points amene akhala motani. Chabwino. Komano ananena kuti pafunika ndithu Gaza ojena Hamasi apange asiyezida basi ajina Israeli atulukemo then kuti chakusi akumangeso kumene kuja ku Gaza kuja akakumanga then kuzikhala ndithu controlled ndi
ma-Israeli koma sikuti kukhala fully controlled by achina ngati kumbali yakhuza ndi ma-Palestina ayi. Okay, ayika apolisi onso akhalaswa ku Israel koma likhale ngatinso ndithu dziko ndithu la ku Palestina ndithu, you understand? So zonsezi jazo Netanyahu amangomvera a Trump aja anayika kuti pakhale anthu tisonkhane ndalama titere zambirimbiri. Netanyahu amangomvera anthu aja. Ife takhale kunena pano konza kuti ma-Israeli ali ndi plan yawo definitely inaliyona kuti ndiyona kuti akuyifuna Gaza chaitenge palibe so kukambirana kwenekwekose. Akathana ndi imeneyo Lebanon, Jordan, Egypt, Syria konse uko pakafika ku Mecca akuyenda kuti atani atenge zimene zili mu plan yawo zimenezi imene wachedwa Greater Israel project imene. And zonse zimachitika apazi I don't know kuti ife timangoyang'ana. So lero pamene zaumbuka awo Netanyahu sopano ayankhula kuti inetu as long as ndi prime minister wa Israel sipazapezekaso kuti Palestine kulibe zimenezo. Ife zimenezo ife zili zimenezo. First of all, I want to clarify the main thing. As long as I am prime minister, there will be no Palestinian state, neither in Gaza nor in Judea and Samaria. I do not want to see Fatahstan or Hamastan. And as for the specific things that have been in the news recently, I want to be precise. Israel denies the 15-point document. I heard people say, you didn't say. We said it, and here I'm saying it again. Israel denies the 15-point document. The IDF will not make any withdrawal unless Hamas disarms. And when I say disarming Hamas, this includes heavy weapons, less heavy weapons, and light weapons. All weapons. And we are talking about the real disarmament, not fictitious disarmament. And now we are talking to the Americans on the issue. They have ideas, some of which are acceptable to us and some of which are unacceptable to us. And we know how to stand up to these things. And we have proven it in the past, and we are proving it today as well. Iniyo muratana. Iwo ndendele sakufuna. Okay? Ndendele sakufuna. Chabwino. Izizi zimene akuyankhula pano zindezofuna zimene iwo akufuna zimene zonso. Akuti zipezekaso kuti papezeke Palestina komanso iye akukana 15 points ya Trump yotisantendeleyo imene akuyikana. Hamas yavomera kuti itula zidapase ma-Israeli atuluke kuti ku Palestina. Ma-Israeli akukana akuti ayi zimenezo ayi. Mmene nkwenda kuti afuna ndithu nkhondo ndithu izipitirirabe mpaka nakalekale. Iwaja mwachikhalidwe chawo anthu ena amene sali ma-Zionist ndikuti si anthu enieni, si anthu okwanira, sangafike pa iwo ni mabigi kwambiri, iwo ndi anthu osankhika kwambiri. So tiona kuti Trump apanga responde motani komabe mmene manena mucho kuti abwana awo Netanyahu aja muona apaso kuti apa paphaso kwambiri so kuti makuti ayisingakwira. So guys, nkhani ndithu ndimene ndithu. Guys, thank you so much. Malawi cameras.